Tha cuimhne agam an trip, well, chan e an trip mu dheireadh a bha mi seo, ach tha cuimhne agam air clàradh eile a rinn sinn, o chionn barrachd air 10 bliadhna, tha mi a' creidsinn, an uair sin. Ach sa chòmhradh an-diugh, bhithinn airson faighinn a-mach ciamar a tha cùisean dhutsa sna làithean seo leis a' Ghàidhlig agus a h-uile rud mar sin, rud sam bith a tha thu airson togail, really. Ach 's dòcha gum b' urrainn dhuinn tòiseachadh le do chloinn. So, cò thu agus cò leis thu? Well, is mise Pàdraig Lachlainn Phàdraig Ghilleasbaig Phàdraig 'ic Iain. Agus Muireasdanach a thàinig à Baile Mhic Phàil sa Chinn a Tuath. Agus an uair sin chaidh a ghluasad sìos Loch Èipheart. Agus an uair sin mo shinn-seanair, rugadh esan an Eilean Stiofáin, eilean beag eadar Griomasaigh agus Cnoc Fhidhein an Uibhist a Tuath. Tha gamhsa a' ruith tron eilean a-nis. Chì thu an tobhta, an tobhta air an eilean beag a tha sin. So, agad Eilean Stiofáin. An uair sin thàinig esan a dh'fhuireach a Ghriomasaigh. Agus phòs e tè Caimbeulach agus bha cuideachd aicese, so nighean a màthar, 's ann à Rònaigh a bha i. Ach na daoine sin, tha mi a' smaoineachadh, air ais pìos a bharrachd, thàinig iad bho fear Uilleam Buidhe a thàinig às an Eilean Sgitheanach. Ok. Seadh, seadh. So, Pàdraig Lachlainn Phàdraig, agus so 's e Pàdraig do sheanair cuideachd. Cha bhi cuimhne agad air, ach bidh stòiridhean agad mu dheidhinn, tha mi cinnteach. Tha sin ceart. Cha do choinnich mise riamh mo sheanair, ach tha mi air gu leòr a chluinntinn mu dheidhinn 's a leughadh 's ann an dòigh, tha mi gu math fortanach, tha mi air tòrr èisteachd a dhèanamh ri clàraidhean a chaidh a dhèanamh aig mo sheanair le muinntir Sgoil Eòlais na h-Alba. Agus tha grunn math clàraidhean aig mo sheanair aca aig Sgoil Eòlais. Thugam agus Bhuam. Thugam agus Bhuam, sin agad leabhar a chaidh fhoillseachadh ann an dòigh bho na clàraidhean a chaidh a dhèanamh. Sgrìobh iad a-mach tòrr de na sgeulachdan a bh' aige. Bha cuid de, thogadh esan, rugadh e in 1889 Rubha Buidhe, taobh a deas Ghriomasaigh. Agus bha taigh-cèilidh faisg air is bha esan air tòrr de sgeulachdan a thogail ann a shin, na ghille òg. Agus bha e fhèin a' cleachdadh na sgeulachdan ann an dòigh, 's dòcha, chùm e dol cuid de na seann, seann sgeulachdan nas fhaide na feadhainn eile aig an àm, nuair a chaidh a chlàradh anns na 60an 's na 70an. Agus, well, bhiodh, is math gun do chùm e dol na sgeulachdan sin 's chaidh an clàradh. 'S bha e cuideachd ri beagan bàrdachd. Tha 13 pìos bàrdachd anns an leabhar cuideachd. So bha esan, tha mi a' smaoineachadh, bha mise a' smaoineachadh mu dheidhinn an dòigh 's bha esan a' faireachdainn, thàinig na rudan sin aige agus bha e airson an toirt seachad gu feadhainn eile. Sin mar a thàinig Thugam agus Bhuam aige chun an leabhair. So, bha mise a' smaoineachadh air cho prìseil 's a bha esan a' faireachdainn a bha na sgeulachdan sin dha fhèin, 's e cudromach an cumail a' dol. Gu dearbh, gu dearbh, yeah. Agus bha ceangal ri Heisgeir, an robh, aig do sheanair? Tha sin ceart. Well, cha robh anns an teaghlach fhèin, ach dìreach mar a chaidh an teaghlach air ais a dh'Heisgeir an dèidh an dàrna cogadh. Ann an 45, 's dh'fhuirich iad ann a shin airson 4 bliadhna. Tha clàradh agad dha m' athair ag innse sgeulachd sin. Mar sin, fàgaidh mi an sgeulachd sin gu briathran m' athar. Ceart, ceart, fair enough. Ach, so sin do sheanair, ach an uair sin d' athair, so chùm esan an tradition a' dol leis a' Ghàidhlig agus le òrain, bha e gu math cinnteach air seinn, nach robh? Tha sin ceart, b' e m' athair a dh'oilidh sinne san teaghlach, mar sin, 's esan a dh'fhuirich an seo, bha esan agus a bhràthair, Gilleasbaig, bha dithis aca ri seinn agus ged a thuirt m' athair iad nuair a bha e òg òg, mar iomadach fhear sa tè òg, cha robh na h-uiread de dh'ùidh aca anns na seann, seann sgeulachdan a bhiodh aig mo sheanair. 'S e mar a dh'fhàs e na bu shine, thug e barrachd ùidh anns na gnothaichean sin an uair sin. Aidh, gu dearbh, bha e riamh dèidheil air òrain, nuair a bha iad a' fuireach an Dèisgid, cha robh m' athair ach bliadhna air fhichead nuair a ghluais an teaghlach a Dhèisgid. Agus bha seann bhattery aca o tractar, bhiodh iad a' cleachdadh airson a' wireless, airson a' radio. Agus bha sin cudromach airson forecasts fhaighinn. Ach cuideachd bhiodh iad a' cluinntinn òrain is gnothaichean mar sin air. Agus nuair a bha iad a' fuireach an Dèisgid, chuala m' athair an latha a bha seo, chuala e An Ataireachd Àrd air an radio, air a pòradh leis an tractor battery. Agus gu fortanach, well, chòrd an t-òran ris a' cheangal fhèin, mas bha an leabhar Bàrdachd Leòdhais aig a mhàthair, aig mo sheanmhair. Dh'ionnsaich m' athair e an uair sin 's iad a-muigh an Dèisgid. Agus bhiodh e tric a' seinn an t-òran sin. Cuimhne agam. Bidh cuimhne agad fhèin. Tha cuimhne agam fhìn, an dòigh, bha m' athair, bha e gu math na bu shine, ach bhiodh sinn, airson beagan bhliadhnaichean, bhithinn-sa a' cluich guitar ris aig cèilidhean, agus sin agad òran a bhiodh e a' dèanamh gu math tric. Bha sgeulachd ann air fear, tha sgeulachd An Ataireachd Àrd san òran, fear a thàinig à Leòdhas agus a dh'fhalbh, agus nuair a thill e, bha a h-uile sìon air atharrachadh sa bhaile aige, bha na taighean falamh, bha, mar a tha ag ràdh san òran, luachair 's raithneach 's a h-uile sìon a' fionntachadh a' fàs, agus an aon rud a bha, an aon rud mar a bha, 's e an Ataireachd Àrd. Agus aon de na bliadhnaichean bha iad a' fuireach an Dèisgid, thàinig am fear a bha seo, a bhuineadh do Heisgeir, is bha e na sheann dhuine an uair sin, is bha e a' fuireach thall an Canada, dh'fhalbh e do Chanada, is thill e, agus chaidh e a chur air tìr sa Cheann Ear, tha mi a' smaointinn. Chan e, Ceann Iar, Ceann Iar, le aon de na h-iasgairean. Agus dh'fhuirich e anns an tobht, tha mi a' smaointinn, a bh' aig an teaghlach. So an uair sin thàinig e dhan Cheann Ear far an robh an teaghlach, na Moireasdanaich. Agus bha e còmhla riutha airson seachdain no dhà. Bha fhios aige far an cuireadh e cliabh airson giomach a ghlacadh is a h-uile sìon. Bha e suas ann am bliadhnaichean, an latha a bh' aca ri falbh, bha m' athair tric ag innse sgeulachd a bha seo, mar a bha suaile mòr ann, agus bha an engine a' dol, seagull engine, a' dol tiuc tiuc air a shocair, agus bha siubhal aige suas air a' gheòla cuideachd, agus bha an latha dìreach ceart, an suaile mòr, 's gun do ghabh e an Ataireachd Àrd, ach dhan fhear a bha seo, leis an robh na briathran cho fìor, 's e suas ann am bliadhnaichean, 's fios aige nach tilleadh e a Dhèisgid. Bha an duine bochd a' sruthadh le deòir, 's fios aige nach tilleadh e, ach sin agad sgeulachd a bh' aig m' athair mun Ataireachd Àrd. Ach chùm e air a seinn aig tòrr cèilidhean, gun robh e gu math sean, aye. Thachair an aon rud rim mhàthair fhèin an turas mu dheireadh, tha cuimhne agam, nuair a bha i ga chluinntinn. Yeah. 'S e faclan cumhachdach. 'S e, 's e gu dearbh, 's e. Co-dhiù, sin agad d' athair agus do sheanair agus Gàidhlig gu leòr air an taobh sin den teaghlach. Le do mhàthair, ge-tà, feumaidh gun do dh'ionnsaich i Gàidhlig nuair a thàinig i seo. Aye, dh'ionnsaich i beagan co-dhiù, agus tha mi a' smaoineachadh, tha e fìor a ràdh, gu h-àraidh nuair a bha mi gu math nas òige, bha ùidh mhòr mhòr aice sa Ghàidhlig, a bhith a' dèanamh cinnteach gum faighinn-sa mo bhogadh ann an Gàidhlig, gun robh an ceangal a bha sin agamsa ri cànan mo sheanar agus na sgeulachdan 's a h-uile sìon. Nach biodh an ceangal a bha sin air a ghearradh le mura faighinn a' Ghàidhlig. So mar sin, aye, bha ise a' feuchainn, O, uill, chan e rud furasta a th' ann idir an cànan ionnsachadh. Chan e. Tha mise fhathast ris a' ghnothach. Feumaidh gun robh an dà chànan a' dol còmhla mar gum biodh anns an taigh. That's right. Och, bha. Ach mar as trice ann an suidheachadh mar sin, 's e a' Bheurla a bhios a' faighinn làmh an uachdair mar gum biodh. So, tha seo inntinneach dhòmhsa gu bheil a' Ghàidhlig agad cho làidir, agus tha mi dìreach wondering ciamar a thachair sin. Well, mar a tha thu a' mìneachadh, bha taic làidir ann aig do mhàthair airson a' chùis. A bheil thu a' smaointinn mu dheidhinn sin idir? Och, tha, tric, chan eil teagamh ann gun robh an oidhirp a rinn mo mhàthair i fhèin agus nuair a bha mise ceangal fhèin òg, gun do rinn sin diofar mòr. Bha i fhèin an sàs nuair a bha mi beag, ann an Cròileagan Eubhal. Bha i fhèin agus feadhainn eile 's ann a thòisich iad Cròileagan Eubhal. Agus ged nach eil e ruith an-diugh, 's e cròileagan anns a' Ghàidhlig a bha sin, a bha bliadhnaichean anns na Ceallan, ann an sheo. Chaidh mise tron a sin, bha sin air cuideachadh gu mòr. Tha mi a' smaoineachadh cuideachd, bha i uaireannan a' dèanamh cinnteach gun rachadh le m' athair a dh'fhaicinn càirdean. Agus uaireannan cha tigeadh i idir leinn. Dìreach bho àm gu àm, airson 's gum biodh an còmhradh air fad ann an Gàidhlig. Tha fios againn uile gur cho furasta 's cho modhail 's a tha e a bhith a' tionndadh dhan Bheurla, ged nach biodh ach aon neach ann aig nach robh Gàidhlig. 'S mar sin, falbh a dh'fhaicinn càirdean aig Griomasaigh, bhiodh sin uile anns a' Ghàidhlig, gu dearbh. 'S ann an dòigh, bha sin, bha mi fortanach sin uile a bhith agam. Bha, cuiridh mi geall cuideachd leis gun robh m' athair gu math nas sine, bha esan a' coinneachadh tòrr de dhaoine san eaglais, sa bhùth, dìreach gach àite, agus 's e ginealach nas sine a bh' annta, agus mar sin, bha còmhradh aca fad an t-siubhail ann an Gàidhlig. 'S bha sin air cuideachadh. 'S e, na bu nàdarra dhaibh fhèin, mar gum biodh, an còmhradh a chumail ann an Gàidhlig. Aye, aye. So 's e as nàdarra a bh' ann, agus tha, cò aig a tha fios nam biodh m' athair air a bhith 's dòcha nas òige, no nam biodh e air a bhith ginealach 's dòcha nas anmoiche, dh'fhaodadh nach e an aon rud a bhiodh ann ach sin mar a bha aig an àm sin. Agus 's dòcha an rud mu dheireadh a chanainn, cuideachd chaidh mi tro foghlam tro mheadhan na Gàidhlig seo gu h-àraidh a-nis. Ach dh'fhaodadh gur e rud mu dheireadh a bha cudromach, 's e nuair a chaidh mi a Dhùn Èideann an uair sin, agus 's dòcha gum bruidhinn sinn barrachd air a-rithist, ach tha mi a' smaoineachadh, bha daoine eile an dùil rudeigin bhuam. Bha iad an dùil gum bithinn cho fileanta ri fileanta. Agus sin a bha an inntinn dhaoine, nuair a bha iad ag ràdh gun robh balach òg a bha seo a' tighinn a-nuas à Uibhist. Bha iad uile a' smaoineachadh, seo agad dìreach fear na Gàidhlig bu chòir dha a bhith cho fileanta 's a ghabhas. Agus ann an dòigh, thug e orm, tha mi a' smaoineachadh, stuidigeadh air a' ghnothach. Dh'fhaodte beagan a bharrachd oidhirp a dhèanamh. Tha sin a' cur cuideam ort. Aye, agus gu h-àraidh a thaobh comas sgrìobhaidh, agus a thaobh bhith a' frithealadh an Eaglais Ghàidhlig an Dùn Èideann. 'S rinn mi sin grunn mhath bhliadhnaichean, tha Gàidhlig na h-eaglais aig ìre cho fìor àrd. Gun robh sin a' cuideachadh agus an coitheanal cho taiceil ann a shin, ach rinn mi beagan de dh'oidhirp ann a shin, dìreach airson dèanamh cinnteach gum biodh mo chuid Gàidhlig, well, bha mi airson dèanamh cinnteach gun robh mo chuid Gàidhlig aig deagh ìre. Tha mi daoine eile a chluinntinn ag ràdh an aon rud, nuair a tha iad a' falbh sìos dhan oilthigh, tha daoine an dùil gum bi iad cho Gàidhealach. Agus tha sin, tha buaidh aig sin ort anns an dòigh 's a tha thu gad ghiùlain fhèin ann an dòigh. Agus bidh sin air cuideachadh beagan leis a' Ghàidhlig cuideachd. Sure, sure. Tighinn air ais rud beag, thug thu iomradh an sin air Sgoil Chàirinis. Tha cuimhne agamsa ortsa fiù 's mus deach thu dhan sgoil, dannsa air an àrd-ùrlar aig Ceòlas, shuas ann an Dalabrog. So bha ùidh agad ann an ceòl bho thùs cuideachd, nach robh? An ceart? Tha sin ceart, tha, bha an notion agam mus do sheall mi cluich ri dannsa ceum, ach cha do mhair sin cho fada, tha e coltach, ach aye, bha ceòl, tha mi a' smaointinn, na phàirt mhòr dhen teaghlach co-dhiù, leis gun robh m' athair a' seinn, nam biodh daoine a' tighinn a thadhal sa chèilidh air an taigh, gum biodh òran ann, bha sinn tric aig cèilidhean agus m' athair a' seinn, fiù 's aig aois gu math òg, bhithinn aig cèilidh 's nuair a tha thu beag, tha thu a' tuiteam nad chadal. 'S cha robh e a' cur dragh ormsa ged a bhiodh a' phìob mhòr a' cluich, 's an uair sin, bhithinn a' tuiteam ro chadal, ach bha sin ann gu dearbh. Bha ceòl cuideachd ann an daoine, cuideachd mo mhàthair, bha ise gu math dèidheil air ceòl agus a h-athair, bha guth aige air a thrèanadh, is bha e a' seinn ann an còisirean ann an Sasainn. Tha guth seinn aice fhèin cuideachd, nach eil? Tha, so bha ise a' dèanamh seinn gu dearbh 's bha a h-athair a' seinn ann an còisirean fad a bheatha shìos ann an Hants. Mar sin, fhuair mi an dà thaobh e. Right. Seadh, seadh. Tha mi dìreach a' wonderigeadh, 's dòcha nach eil freagairt ann, saoil am biodh an sgil a th' agad ann an ceòl, an gluasad a th' agad airson ceòl, 's dòcha, am biodh sin gad chuideachadh leis a' Ghàidhlig cuideachd, tha mi a' wonderigeadh. Uill, 's dòcha gum biodh, chan eil mi air cus smaoineachadh a dhèanamh air sin. Tha mi cuideachd, tha mi a' creidsinn, tha mi air cuid mhath èisteachd a dhèanamh ri clàraidhean mo sheanar, seann chlàraidhean, agus tha mi a' smaointinn, tha mi air a bhith gu math fortanach anns an dà bhliadhna mu dheireadh, tha mi air beagan obair fhaighinn an seo, a' clàradh muinntir Ghriomasaigh, 's dèanamh clàraidhean cuideachd timcheall. Ach, mar a thuirt mi, le tòrr de mo chàirdean agus daoine caran ginealach m' athar, bhithinn gam faicinn gu math tric 's mar sin. Chan eil teagamh gum biodh bruidhinn riuthasan dìreach sa chèilidh orra gu math tric a' toirt buaidh air an seòrsa blas a th' aig cuideigin. Fair point. Seadh. Ok, so Sgoil Chàirinis an toiseach, ann a shin tron bhun-sgoil. Bha, a' bhun-sgoil, Sgoil Àideanais, dùinte. Ach, uill, tha barrachd sgoilearan ann a-nis, anns an sgìre a-nis, nuair a dhùin Sgoil Chàirinis, cha mhòr nach faodadh iad fhosgladh a-rithist, ach tha duilich a-nis an sgoil Uibhist a Tuath, ach, aye, bha Sgoil Chàirinis uabhasach fhèin math, bha fiù 's na tidsearan dha na clasaichean Beurla aig an àm, bha Gàidhlig aca uileag. Cha robh, tha mi a' smaointinn, ach aon neach ag obair anns an sgoil dhen luchd-obrach aig nach robh Gàidhlig. Bhon an rùnaire gu na tidsearan Beurla, gu na còcairean is uile sin. So 's e sgoil làn Gàidhlig a bh' ann, bha tidsearan sgoinneil againn aig an àm. Bha mi dìreach a' smaoineachadh air ais an latha eile, bha tòrr math ceòl a' dol san sgoil aig an àm cuideachd. Barrachd na tha an-diugh ann an dòigh. Bha sinn a' faighinn clasaichean feadain, no clasaichean fìdhleadh, bho chlas a còig, 's bha gach seachdain bha clasaichean seinn a' dol le Penny Burgess, 's clasaichean ceòl a bharrachd air sin le tidsear ciùil a bhiodh a' dol mun cuairt. 'S an uair sin bha mi 8 nuair a sheinn mi air a' bhogsa 's a' phiàno aig an aon àm, 's ann a thòisich mi dol gu clasaichean piàno prìobhaideach le Olwen NicLeòid, Loch nam Madadh, agus clasaichean bogsa leis an Fhèis. Mar sin, bha an t-uabhas chothroman ann ceòl ionnsachadh aig an àm. Seadh. Agus an dèidh sin Sgoil Lìonacleit airson dà, thrì, ceithir bliadhna. Ceithir bliadhna, tha, agus bha an t-uabhas de sgoilearan, mar as trice bhiodh iad a' falbh o Sgoil Chàirinis, Sgoil Cheann a' Bhàigh, airson dà bhliadhna. Bhiodh muinntir Uibhist a Tuath a' falbh a Cheann a' Bhàigh, is muinntir Uibhist a Deas a' dol a Dhalabrog airson dà bhliadhna. Agus an uair sin bhiodh iad a' tighinn a Lìonacleit. Ach chuir iad às dha sin, tha dà bhliadhna, nuair a bhithinn-sa, can, anns an treas bliadhna. Ach bha mise a' roghnachadh co-dhiù, mar a bha feadhainn eile, beag chuid aig an àm, ach bha feadhainn eile a' falbh dìreach à Càirinis a Lìonacleit. Ann an dòigh, bha e nas fhaisge à Griomasaigh a dhol a Lìonacleit. Ach cuideachd bha ùidh cho mòr agam aig an àm, bha e follaiseach gu leòr ann an ceòl. Agus bha roinn a' chiùil a Lìonacleit cho math, 's barrachd tidsearan aca a thaobh ceòl na tha fhèin, 's mar sin, bha sin tarraingeach aig an àm. Dh'obraich sin glè mhath, agus bha Lìonacleit dhòmhsa fhèin math, 's fhuair mi taic math a thaobh ceòl ann an shin, fhad 's a bha mi ann an shin, 's fhuair mi cuid de dh'fheuchainnean ciùil a dhèanamh beagan nas tràithe, 's bha sin uile glè mhath a Lìonacleit. An dèidh an uair sin an ceathramh bliadhna, bha sinn a' smaoineachadh 's dòcha, well, bruidhinn ri mo phàrantan gum biodh e math 's dòcha a dhol gu sgoil chiùil an uair sin. Agus ged a bha mòran a' dol, 's bha feadhainn eile às Uibhist a bhith a' dol dhan Phloc, bha mi cuideachd a' dèanamh an ceòl clasaigeach, agus bhathar a' smaoineachadh gum biodh e math can an dà rud a chumail a' dol, an dà sgil a bhith a' dol aig duine. So, bha sinn eòlach air feadhainn às an Eilean Sgitheanach a bha a' dol a Sgoil Chiùil Naomh Moire, St Mary's, an Dùn Èideann. Mar sin, chaidh mi ann a shin airson dà bhliadhna, airson an còigeamh 's an t-siathamh bliadhna. Bha sin, well, 's e atharrachadh mòr a bh' ann, 's e sgoil nas lugha a bh' ann. 'S e, cha robh ann ach 80 sgoilear às an sgoil air fad, eadar mu chlas a còig. Sin an ìre as òige aig an robh sgoilearan an sin, clas a còig suas gu, well, dhèanadh iad bliadhna a bharrachd seachad air an t-siathamh bliadhna. Dhèanadh iad extension year, mar a chanadh iad. Airson daoine a bha airson beagan a bharrachd ceòl a dhèanamh. Agus bha a' mhòr-chuid a' dol anmoch san àrd-sgoil, airson na bliadhnaichean mu dheireadh aca ann. Agus bha feadhainn, mar a thuirt mi, às an Eilean Sgitheanach, bha fear à Leòdhas ann, bha feadhainn às Gàidhealtachd Inbhir Pheofharain, bha feadhainn cuideachd ann à Barcelona, às an Ungair agus dùthchannan eile cuideachd. Agus bha latha fada ann, bha thu a' tòiseachadh aig leth-uair an dèidh 8, 's a' crìochnachadh aig mu 5, 's bha gach madainn a' tòiseachadh le beagan seinn, cairteal na h-uarach, 's bhiodh leasanan ciùil agus fiù 's ùine airson practice air a chur dhan chlàr-ama agad tron latha. 'S bha a' mhòr-chuid dhe na leasanan agam, 's e ceòl clasaigeach a-mhàin a bh' ann. Le beagan jazz agus corra rud traidiseanta ann cuideachd. Ach 's e bogadh math a bh' ann a thaobh, gu h-àraid an theory agus an eachdraidh agus ann an dòigh cuideachd an dòigh caran gu math trom agus dìcheallach a th' aca anns an saoghal clasaigeach a bhith practice airson uairean is uairean gach latha. So 's e ionnsachadh sgoinneil a bh' ann. Agus an uair sin dh'fhuirich mi an Dùn Èideann ceithir bliadhna eile, chaidh mi dhan oilthigh ann a shin. Agus bha e comasach dhomh an aon tidsear clasaigeach a bh' agam air a' bhogsa a chumail a' dol fhad 's a chaidh mi tron oilthigh. Agus 's e ceòl a rinn thu aig an oilthigh cuideachd? 'S e ceòl, thòisich mi a-mhàin a' coimhead air ceòl, ach mar a chaidh na bliadhnaichean seachad, theann mi air barrachd de clasaichean Sgoil Eòlais na h-Alba a dhèanamh. Agus mun àm 's a thàinig, car deireadh mo chùrsa, uill, an dà bhliadhna mu dheireadh, 's ann a bha mi a' dèanamh leth-cheòl 's leth-Scottish ethnology. Ok. Mar a chanas iad. Rinn mi ceòl air a' bhogsa, ceòl clasaigeach leis na tidsear a bh' agam à Serbia, agus an uair sin bha clasaichean ann an Sgoil Eòlais na h-Alba agam aig an aon àm. Ok. So 's e ionnsachadh eadar-nàiseanta ioma-chànanach a bh' agad ann an iomadach dòigh. Uill, cha do rinn mi gnothach air cànan sam bith eile ach a' Bheurla 's a' Ghàidhlig. Ach bha e measgaichte, 's bha e iongantach a bhith a' faighinn ceòl clasaigeach agus ceòl ùr nòsach agus ceòl à dùthchannan eile cuideachd, beagan ceòl à taobh an ear an Eòrpa. 'S e ionnsachadh math a bha sin cuideachd, ach bha ann an dòigh, cha b' urrainn dhomh a bhith a' dol gu Oilthigh na b' fheàrr a thaobh gun robh Sgoil Eòlais na h-Alba ann agus gun d' fhuair mi cothrom an sin ionnsachadh mun, dìreach mu dheidhinn gnothaichean beul-aithris agus seanchas agus mar a nì rannsachadh anns an roinn sin. Seadh, seadh. Agus a-nis, tha sin feumail leis gu bheil mi a' cleachdadh beagan dhe sin san latha an-diugh. Right, right, right. Thig sinn chun sin, ach ceist eile a bh' agam mu dheidhinn dìreach do bheatha ann an Dùn Èideann agus do bheatha ann an Gàidhlig ann an Dùn Èideann, mar gum biodh. Tha thu air tòiseachadh air sin mar-thà, mar gum, a' bruidhinn mu dheidhinn a' chuideam a bha thu a' faireachdainn ort fhèin airson na sgilean sgrìobhaidh agad, mar eisimpleir, a thoirt suas. Ach an robh, bha thu air tighinn à coimhearsnachd làn Ghàidhlig ann an Uibhist, agus bha thu a' tighinn gu baile mòr far am biodh ùidh gu leòr, ùidh mhòr aig cuid anns a' chànan. So, tha mi cinnteach gun robh coimhearsnachd air choreigin, coimhearsnachd Ghàidhlig ann an Dùn Èideann cuideachd, no coimhearsnachdan Gàidhlig ann an Dùn Èideann. An robh diofar mòr eatarra? Uill, bha eadar-dhealaichean ann a thaobh na diofar choimhearsnachdan a bh' ann. Dh'fhaodadh gur e, 's dòcha, rud eile a lùib sin, 's e creideamh cuideachd, agus chaidh mo thogail anns an eaglais an seo, agus tha mi a' smaoineachadh, bha mi a' cluinntinn nuair a bha mi a' fàs suas agus bha, nuair a bha mo mhàthair air a bhith a' fuireach air tìr-mòr mu dheidhinn, can, na h-eaglaisean Baptist is rudan eile mar sin. Nuair a chaidh mi dhan sgoil chiùil an uair sin anns a' chòigeamh bliadhna san àrd-sgoil, bha mi airson feuchainn air na h-eaglaisean mòra òg a bha mi a' cluinntinn mu dheidhinn. Còmhlain ciùil aca a bha snasail agus drumaichean is guitars agus a h-uile sìon. Tha sin tlachdmhor gu dearbh do chuideigin òg. Ach ann an dòigh gu h-inntinneach, aig an eaglais an sin, gu bheil 200 no 300 a' dol ann gach Sàbaid. Cha robh mi a' faireachdainn an aon seòrsa de choimhearsnachd ann. Is mar sin, chaidh mi an uair sin gu na seòrsa eaglais nach b' urrainn a bhith nas eadar-dhealaichte. Chaidh mi chun an eaglais Ghàidhlig a bh' aca 's a tha fhathast, an Eaglais Mhanach Liath, agus dh'fhaodadh nach biodh ann ach mu 20 uaireannan air Sàbaid. Gu math beag seach mar a bha an eaglais eile. Ach an sin, bha coimhearsnachd cho Gàidhealach ann agus bha iad cho taiceil dhòmhsa agus cho còir agus daoine an sin à Leòdhas is na Hearadh, às an Eilean Sgitheanach, fear à Beinn na Faoghlann, agus bha sin gu math cuideachail. 'S an uair sin, anns an oilthigh, chaidh mi an lùib a' Chomuinn Cheiltich, agus chùm mi a' dol na bliadhnaichean sin uile dhan Eaglais Ghàidhlig an sin, agus an uair sin chaidh mi an sàs anns a' Chomunn Cheilteach an sin. Mar a thuirt thu, bha tòrr de dhaoine ann a shin, agus mar a chì sinn anns na lecture theatres, a' dèanamh clasaichean Scottish Ethnology. Dh'fhaodadh gur e mise an aon Ghàidheal a bh' ann anns na clasaichean seo a bha a' coimhead air an dualchas againn fhìn às a seo. So, bha cuid à Alba ann, ach bha 's dòcha a' mhòr-chuid a' tighinn às na Stàitean, no rudeigin mar sin. Ach fiù 's tòrr de dh'Albannaich eile, às cinn a Deas Alba, mar gum biodh. Agus an Comann Ceilteach, bha measgachadh ann a shin, bha an roinn glè mhath eadar daoine às na h-eileanan no clann Ghàidheil, 's dòcha, a bha air an togail ann an Glaschu. Agus an uair sin daoine à na Stàitean, às Fionnlainn, às a h-uile seòrsa àite a bha ag ionnsachadh na Gàidhlig 's a' dèanamh Ceiltis. Agus, uill, mar a thuirt mi, a thaobh Gàidhlig, dh'fhaodadh tu ràdh cuideachd, tha mi cinnteach, a thaobh an dualchas fhèin anns an fharsaingeachd, gun robh cuideachd na daoine sin agus an ùidh a bh' acasan anns a h-uile sìon, bhon a' chànan chun a' cheòl, chun dìreach a bhith a' cruinneachadh 's a' tighinn còmhla ri daoine eile, tha sin, an uair sin, tha sin a' toirt ort fhèin a-rithist a bhith a' coimhead ort fhèin 's a bhith a' faighneachd na ceistean mar a tha, ma tha a leithid de dh'ùidh acasan air, dè tha sinn fhìn a' smaoineachadh mu dheidhinn. 'S aig an aois sin, tha thu a' fàs nas sine co-dhiù, so tha thu a' smaoineachadh mu dheidhinn an rud sin beagan a bharrachd. So, a-rithist, bhiodh sin, an uair sin, tha mi a' creidsinn aig an àm sin cuideachd, tha, uill, mun àm sin, bha mi sa chiad bhliadhna san oilthigh agus chaochail m' athair an uair sin. Agus, uill, bha sin, bha mi fortanach gun robh e mun cuairt co-dhiù airson na h-uiread de bhliadhnaichean, bha, mun àm a bhàsaich e, bha e 91. Agus tha mi a' smaoineachadh, tha rud mar sin, tha e a' toirt ort fhèin cuideachd a bhith a' smaoineachadh, agus leis gun robh esan gu math na bu shine agus do mhòran a' riochdachadh ann an dòigh 's dìreach a' giùlan na fhèin tòrr dhen seann dualchas agus na seann chleachdaidhean 's an eachdraidh na cheann. An uair sin, bhithinn-sa a' smaoineachadh air sin, 's an uair sin dè mar a bha mise a' dol a fhreagairt no bhith caran a' gabhail beagan dhen sin, agus can an uair sin suas gu deireadh an oilthigh, bhithinn an uair sin a' feuchainn a bhith, uill, fad an oilthigh, bhithinn an seo fad a h-uile samhradh agus a h-uile seans. An uair sin, bha mi a' strìodaigeadh air a bhith seo barrachd dhan ùine is, tha mi a' smaoineachadh, bha mi riamh airson tilleadh dhachaigh, ach mar a tha tòrr ag ràdh, 's e dìreach a' cheist cuin. Ach mun àm sin, bha mi caran a' cosg leth dhan ùine air falbh, leth dhan ùine seo.